I love you every night, like it's the last night, like it's the last night. But sometimes I look in her eyes, and that's where I find the best of us. I wanna hold you just for a while. I'm only here passing time in her arms, hoping you'll find the best of us. Ayo. Kita menggunakan tangan seperti ini kalau batuk. Terus timbal kegiatan menggunakan air ataupun sabun. Karena kan kita kalau bersih atau batuk itu suka secara sembarangan ya Bu ya, nggak menggunakan etika. Nah, Sabun. Sabun, obatnya jaga jarak. Kalau yang suka kan pakai sabunnya gitu, sabun biasanya. bersih ya. Tapi ayamnya Cara bersih dan batuk ya. Ya kadang kita kalau bersih secara sembarangan ya. Lewat pembelajaran mata kuliah wajib kurikulum berbasis proyek ini, kita belajar banyak hal. Mulai dari kerjasama tim, kekompakan, diskusi, mengambil keputusan, bahkan menurunkan ego masing-masing. Hari demi hari dilewati, proses demi proses dijalani bersama-sama. Mulai dari menentukan tema sampai puncaknya sosialisasi ke masyarakat dilakukan bersama-sama. Kita berbagi ilmu satu sama lain, kita belajar bersosialisasi. Belajar mengutarakan pendapat. Bertemu langsung dengan masyarakat yang antusias mendengarkan sosialisasi kami. Harapan kami semoga masyarakat paham mengenai etika batuk dan bersin yang benar. Mata kuliah wajib kurikulum ini sangat bagus karena mahasiswa jadi lebih aktif, kreatif, dan inovatif serta membantu masyarakat. Senyum dan antusias masyarakat menjadi pemicu semangat kami semua. Harapan kami untuk kegiatan mata kuliah wajib kurikulum berbasis proyek ke depannya bisa melahirkan inovasi-inovasi baru yang dapat membantu masyarakat sekitar, terutama di sektor kesehatan. Harus diperbanyak sosialisasi-sosialisasi seperti ini, supaya masyarakat lebih peduli terhadap kesehatannya dan kesehatan keluarganya.